bwsui bai busuk thanao police bai doko khaprebe bujaka tamoni bagui borok khorokni police bai bujakna nangkha bo jagani bo thanani patimung haidike salani moni tui kisa kok norok nai tongni ani channel o paiasa ao tabuk news channel logo kaisa CCTV footage viral wngui tongo omo wngkha kaisa police station ni viral CCTV footage norok viral CCTV footage nugui mankha na khoroksa bwrui police doko khaprebui latha tui o bwrwchuk bwchungno bumani tai bini umor soksuya busungno bumani patimung Madhya Pradesh ni Katni GRP thanani patimung hinke borok tamoni bagui police rok bai hingsrok babe khe bujakha hingke saimankha GRP thanani TI police madam Aruna Bahane 10,000 inami oporadi Deepak Boshankar mungui khoroksa oporadini sombonde saimana bagui o oporadini buma kusum tai o oporadini bwswla Deepraj no thanao kok swngani bagui rihormani ulo Jaipur borok thanao thangui sobuya afuru police rok bong no room kasao twlangui dogo khaprabui bunani cheka hinui o bujaknai bwchui saui khwnarwkha bo tebo saka bono hopung ayaksa bwthak ke buka hinui tai bini suk umor soksukya 15 bosorni bini sukno hingkai baki tongnai logi tongnai police rok bukha hinui bo sai khwnarwkha nge khwnai nadi norok bini khuktui पुलिस ले गई यहाँ से बोले चलो तुमको बड़े सर बुलाए हमने वहाँ गए पूछे तुम्हारा बेटा कहाँ है दीपक हमने बोले कि वो पता नहीं कहीं भी हो तो आप पकड़ो मारो पीटो हमसे क्या मतलब है बोले नहीं चलो तुमको बड़ा साहब बुलाया है हमने गए हुआ हमसे पूछ जान करी फिर दरवाज़ा खिड़की लगा के हमको प्लास्टिक वाले डंडे से खूब मारने लगी लात और जूता से खूब मारने लगी पूरी रात ऐसे ही थोड़ा से लेट जाए फिर उठा के मारती रही तो पूछने आते कि तुम्हारा पापा का चोरी का आरोप है लेकिन हमारे पापा चोरी नहीं किए थे तो टीआई ulo o CCTV viral wngmani pore hingke saimangka o gothona tabukniya 10 mas swkang 2023 10 October ni patimungsi hinui ulo saimangka o bujaknai bwrui bwchui tai bini busukni bupha o oporadi Deepak Boshankar 10,000 inami churini oporadni kharjak hinui bini sombonde swngna bagui bini poriyojon bini bwswla bai bini bumana thanari hinjakmani ulo police rokni hingsro byabohar bai o TI police madam no bini chakirini borkhasto ba chakirini norjakha hinui hingke no ani video no chajakhai like khadi ani channel no chajakhai subscribe khadi moti hai tebo kotal video nanani bagui।